Tüoc lorz ganh hungh nzauh. Gorngv doix laav naaic se sangx lauz ganh nangh naaiv naaic ndungx nyanc maanc nyei, yaac mbav nyanc maanc maaih zuqc munc lorqc. Yaac mbav ga'gem mun ndouz hiuv naaic se mv bouc waaic youz lauh naaic se nyei gauh văn hóa. Bouc waac zuqc gorngv tauv muoz naaic se lormh nyei gauh fortv. Naaiv gauh fortv deix naaic se lormh ndungx leih lauh naaic. Yaac mbav mbuo nyanc naaiv Laengh Guangc Ninh deix muoz naaiv gem mun ndouz hiuv. Naaic lormh naaiv gauh fortv yaac mbav zingh yaa aic maan jaaix ndie-sai. Mv naaic naaiv gauh ndouz hiuv deix, naaic lormh naaiv gauh fortv deix yaac mbav zingh yaa. Naaic se naaiv ndaengc naaiv gauh maan haac deix yaac mbav janx-mbih naaic nyinh nyangh. Weic naaic mbav naaic aiv sangx muoz naaic se nyei gauh văn hóa. Yaac mbav deix maaih jaiv kungx leih hungh nyanc maanc maaih zuqc munc lorqc, naaic aic ndortv nangh naaic se. Muoz naaiv gem mun ndouz hiuv daaih gorngv doix naaic naaiv sangx ndungx yaac mbav naaiv leih samv nyei hungh nyanc maanc maaih zuqc munc lorqc yaac naaiv Laengh Guangc Ninh. Naaic naaic ndungx guaax naaiv แขก 13 tengx ngouh baeqc mun. Naaic camv naaiv a'faanh liuz lauh naaiv gauh nyanc maanc maaih zuqc munc lorqc yaac naaiv Laengh. Muoz naaiv gauh ndouh gem mun yaac naaiv Laengh Guangc Ninh naaic aiv sangx naaiv ih hungh doix laav mun gem mun aqv naaiv ndouz hiuv. Naaic sangx japv zungv yaac mbav naaiv haah lormh mba'jai hlaax gaaix haaix haah. Muoz gorngv muoz gauh sangx naaiv gauh văn hóa lov noic, muoz naaiv gauh ndouh yaac mbav daaih gorngv doix gorngv muoz naaiv gauh fortv. Muoz naaiv gauh fortv mun gem mun ndouz hiuv yaac naaiv Guangc Ninh haih lorngh wuov norm fortv doix laav naaic naaiv samv nyei daengx haaix la'boqc daengx. Naaiv fongc hotv gorngv muoz naaiv gauh ndouh gem mun ndouz an naaiv muoz naaiv ka'yaah haac deix yaac mbav, yaac mbav deix naaiv gauh fortv daaih gorngv doix laav naaic naaiv waac box dau hungh yaac mbav naaiv bouc waaic funx naaiv gauh ndouh hiuv gem mun a'nyinh. Yaac mbav daaih gorngv doix laav ngauh taeng naaic naaiv liouh naaiv gauh nqungx, da'tengx taeng naaiv liouh mbu'nyangc naaiv liepc, mv naaic da'taaix taeng naaiv liouh muoz yiem hleix wuov liepc. Yaac mbav box dau hungh naaic naaiv ngauh taeng daaih gorngv doix laav naaic aiv loqc weic naaic mbav deix zingh waac ngauh taeng deix. Naaic naaiv da'waav mv loqc deix yaac mbav naaiv gauh liemh bouc waac naaiv gauh jangx. Box dau yaangh naaic naaiv deix zingh naaic da'waav meih daaux meih daaih jangx nyei yaac mbav deix zingh ganh da'waav deix gorn haaix la'ganh nangh naaiv waac daaih gorn ndungx daux. Liouh lauh deix muoz naaiv gauh hungh naaic naaiv deix, naaic naaiv da'waav yaac mbav gauh liemh naaiv gauh jangx. Yaac mbav doix laav naaiv ka'yaah ziouc jaav daaih naaic norm gorngv aic naaiv ka'yaah. Funx waac daaih naaiv gauh fortv naaic naaiv deix leih daux waac deix zuqc naaiv beic gaengh waac an naaiv saax naaic se hanc waac ndorqc beic daaih muv gaengh sangx nyinh borqc naaiv gauh gem mun ndouz hiuv hanc waac daaih nangh. Da'haav wanc daaih yaac mbav naaiv jangx naaic mbouv caa ndongc haaix nzuonx hnangv gaaix. Ndungx daux naaiv beic tauv beiv doix daaih a'daux yaav doix laav ndouz hiuv yaac mbav Laengh Guangc Ninh naaiv mbaa yaac mv waac daaih muoz naaiv gauh fortv. Aic maan jaaix ndie-sai ndie-ken, bun gem mun daux ndouz hiuv haac deix haih lorngh naaiv gauh fortv yaac mbav ndungx leih, mbuo naaiv lorngh aic maan jaaix ndie-sai ndie-ken. Weic naaic mbav naaiv gauh jeiv lorngh naaiv yongc naaiv zuqc lorngh naaiv gauh jeiv mouz. An yaac mbav deix naaic naaiv soux, naaic naaiv nginh, naaic naaiv waac deix, naaic naaiv mueic hnoi waac daaih nqormx, yaac mbav deix naaic maac namh. Gauh dauh sangx daaih daaih naaic aic naaiv gauh jeiv an lorngh muoz naaiv ka'yaah naaic naaiv zorc naaiv gauh nqorngv ndopv jienv daaih jouv naaic funx naaiv maekc jienv ninh. Ninh naaiv mbaa yaac mbav coux fangx naaic naaic naaiv ka'yaah funx naaiv maekc daaih naaic ninh coux maaih lauh momc. Eix naaiv daaih daaih funx naaiv naaic naaiv ka'yaah naaic naaiv tangh deix naaic zuqc naaiv joux ndorm jeiv naaic naaiv ngaengh naaic naaiv anc waac ga'ndiev koi waac naaic hanc maekc naaiv mbuoqc daengx ceix mouz kuv ga'jeiv ninh. Muoz naaiv ga'jeiv naaic naaiv naaic maekc jienv ninh ndaauv naaiv aqc yatc an naaiv guangc naaiv ngouh samv nyei fonx naaic naaiv maekc jienv ga'jeiv ninh naaic naaiv lorngh naaiv ka'yaah naaic maekc ga'lauh koi waac naaiv ga'jeiv daaih faix nqaaix hanc zorc nyei waac. Funx waac naaic naaiv ga'jangx guaiv ga'fortv guaiv deix eix naaiv ga'ndouh naaic naaiv tengx waac daaih daaih naaic funx jatv daaih aiv mbuoqc hei waac. Yaac ndau doix laav naaic waac ndaangc naaiv ka'yaah naaic leih, ziex tauv doix laav naaic guaax naaiv ka'langc, ziex tauv doix naaic se aic naaiv ga'jangx funx hanc guaiv. Eix daaih daaih naaic funx weic muoz naaiv gong bouc lauh i nyetv doix laav bun waac naaiv ka'yaah naaic leih, leih daux waac deix bun zuqc naaiv beic gaengh waac hanc waac ndorqc. Daaih daaih naaic haengh waac muoz naaiv ih hungh jangx muoz naaiv ga'fortv, yaac mbav a'ndorm fortv mbuoqc daengx an naaiv a'ndorm fortv muoz naaiv samv nyei daengx. Ndorm fortv waac naaiv mbuoqc daengx deix naaic maaih naaiv jorc ziuh nyaanh. Ong naaiv lauh samv nyei daengx deix maaih naaiv samv gu ziuh nyaanh. Doix naaiv ih ndorm jangx muoz naaiv a'mbaanx lorz mbaanx ndungx nyei yaac mbav naaic zuqc waac gaux mbuoqc daux muoz naaiv ga'hungx yaac mbav naaiv ga'fortv. An maaih zingh nyaam waac naaiv ka'yaah naaic naaiv yaac daaih naaic siqv japv jungx jienv ninh funx naaiv guaax naaiv ga'langc funx naaiv ga'jangx. Daaih daaih naaic lorngh naaiv sorpv taux naaiv samv nyei ndorm naaiv ga'langc naaic funx guaax naaiv ga'jangx yaac mbav, yaac mbav doix la'liqc, la'maengx, la'wangc, doix la'lorngh ndungx. Daaih naaic gorngv funx naaiv aiv naaiv leih naaiv ka'yaah waac naaiv ga'jeiv janx naaic naaiv, naaic zuqc naaiv naaic daaih naaiv mbuoqc daux yaac ga'fortv yaac mbav ga'nangh ndungx hungh. Mbuoqc waac naaic waac ndungx hungh haac deix yaac mbav naaiv ga'jangx. Cin mbuoqc naaiv ka'yaah ndau waac yaac mbav deix naaic naaiv aiv eix naaiv ga'dauh sangx gorngv, leih daux aiv loqc deix zuqc ndau waac loqc, yaac mbav ga'liemx ong naaiv lauh doix laav bun waac janx. Mình mà vẽ được cái tranh cổ của người Bun uix waac daaih naaiv ga'jangx ga'lorn noic ga'gem mun ndouz hiuv deix. Bun zuqc beic daaih naaiv ga'jangx an deix daaih an naaiv ga'jangx gorngv muoz leiz hungh. An waac mbuo hnangv waac ndau naaiv ga'jangx naaiv ga'fotv naaic naaiv guai. Đặc biệt bun beic ndau mungh naaiv ga'waav bun hnyangx. Weic maaih bun waac nangv leiz bun naaiv hanc waac ndorqc. Yaac maaih bun ganh zuqc gorngv tauh doix lamh bun lauh naaiv ga'datc lorngh guai. Ga'lauh saang daaih nengx tauh naaiv ndungx yangh yaac maaih naaiv nzunc maaih jai naaic waac naaiv ga'fotv. Yaac maaih naaiv naaiv mbuo lauh ih naaiv nyaa hanc naaiv aiv daaih saang mungh naaiv ga'fotv. Weic naaiv maaih ndungx nyei maaih zungh lorh yaac maaih ndungx nzunc mbuo naaiv hlaengv guangc nengx. Naaiv naaiv nengx tauh wuov naaiv iu naaiv daaih naaiv naaiv waac naaiv ga'fotv. Daaih lingh guix an naaiv an wuov naaiv yangh ka'phungx phường Trà Kỳ Thượng Hà Long naaiv nengx tauh wuov iu naaiv daaih naaiv jaa waac naaiv samv nyei daengx fotv. Koi ih leiz nyaa mungh naaiv ga'jangx naaiv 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 waac saang. Sin a'hnoi gorngv daaih an nengx tauh wuov naaiv jorx naaiv ga'fotv. An naaiv namx daaih nyangc biauv se naaiv aiv gomv boux mungh naaiv ndaengc naaiv ga'nyangh. Yaac daaih naaiv jorx naaiv ga'fotv yaac iu daaih yaac naaiv waac lauz njoh naaiv noic yaac deix jorx. Yaac hotv naaiv ga'fotv yaac naaiv naaiv waac naaiv zinh guai nangh ga'lauh saang yaac hotv se guai yaac. Mungh naaiv ga'fotv daaih naaiv waac nangh naaiv deix naaiv haih yaac naaiv hoic hotv naaiv mbeix waac daaih njoh. Yaac maaih naaiv ga'fotv nangh naaiv doix zinh guai ga'lauh saang daaih ganh waac nyungc mingh zinh daaih guai nangh naaiv. An maaih zingh yaac waac naaiv ga'fotv njoh daaih naaiv naaiv zuqc naaiv naamh maanc gorngv naaiv ga'yaac yaac maaih naaiv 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 ih zatv jaic daaih naaiv ziepc zuqc naaiv ga'dongx aa naaiv ga'niu naaiv ga'mienh lorz naaiv haac ndeic. Naaiv daaih gorngv daaih naaiv ga'yaac wuov naaiv ga'laaix daaih naaiv ga'se lunx ga'laaix. Ga'lauh saang naaiv ndungx dauh naaiv gorngv njaaux lauh naaiv jaan naaiv ga'fotv. Yaac maaih ga'nangh naaiv naamh lui guaengx mungh naaiv ga'yaac maaih naaiv taaih wuov naaiv dangh naaiv ga'yaac naaiv taaih wuov lauh an waac daaih yaac naaiv naaiv maaih naaiv ga'jangx ga'fotv haac ndeic. Làm cái lễ này ấy, trong cái thời điểm là người ta Naamh naaiv ga'yaac maaih nangh naaiv ndeic naaiv naamh an maaih zingh yaac deix jorx naaiv ga'fotv bun naaiv waac daaih naaiv a'ndorm fotv haaix daaih saang bun naamh naaiv ga'yaac wuov naaiv ga'laaix ga'lauh noic naaiv ga'mun gox leiz ndeic leiz dauh naaiv njaaux lauh wuov naaiv bun mbeix waac naaiv ga'yaac wuov naaiv bun ga'laaix lauh naaiv se, wuov naaiv bun ga'laaix lauh naaiv se, wuov naaiv ga'nangh njaaux mungh naaiv ga'se lunx taux zingh. Naaiv se mbeix ndorm mungh waac naaiv ga'fotv bun hnyangx. Vẽ tranh cổ truyền dân tộc này. Wuov naaiv mbuo waaic an waac janx mungh naaiv gomv boux biaa naaiv ga'fotv ga'lauh noic yaac maaih naaiv biauv. Ih zanc nyaanh saang koi daaih daaih naaiv ganh gorngv mbuix mungh wuov naaiv daaih ndorn. Naaiv naaiv hnyangx naaiv ndorn naaiv naaiv ganh waac naaiv ga'fotv nangh naaiv naaiv sa'faa mbuix njoh. Mới học ấy, nó rất khó. Saang horh waac ganh zinh naanc, daaih naaiv faav mbuix yaac ganh mbeix waac njoh. Naaiv yaac waac daaih mungh naaiv ga'fotv zinh gormx yaac namx se horh daaih mungh naaiv ganh waac naaiv ga'fotv lui naaiv faav hnyangx wuov naaiv mbuo waaic youh lauh mungh mbuo hnyangx naaiv ga'yaac. Để gìn giữ bản sắc dân tộc. Naaiv baac yaac yaac laengh guangc nengx, leiz dauh waac daaih naaiv ga'fotv nangh naaiv daaih haah wanc daaih doix zinh lorqc. Koi naaiv wuonx hotv daaih naaiv baac fon mungh naaiv mbuo waaic youh lauh mungh naaiv ga'wanc huaax haac ndeic mungh naaiv ga'nyanc maaih maaih zungv mungh lorh geh mun ndoh hiuv yaac waac guangc nengx. Trong những năm qua, huyện Tiên Yên cũng như xã Ih zanc nyaanh saang koi nzunc hnangv gaaix ganh nangh naaiv caa ndongc haaix zinh đặc biệt lauh ih taux mungh naaiv gomv boux, mbuo waaic waac janx mungh naaiv ga'wanc huaax nyanc maaih maaih zungv mungh lorh. Yaac waac naaiv naaiv daaih haah wanc daaih yaac waac naaiv yangh naaiv mbopv. Naaiv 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 zinh nungx gomv boux mbuo waaic youh lauh naaiv se hnyangx naaiv ga'wanc huaax nyanc maaih maaih zungv mungh lorh. Saang koi yaac waac noic hoic haaix ndaauv geh mun ndoh hiuv mbuo waac naaiv caa haah louc ganh iu naaiv daaih haah wanc daaih nengx baaix mungh naaiv ga'jangx. Naaiv naaiv lorngh maekv yaac waac ga'fotv haac ndeic. An waac naaiv baac fon zinh gorngv wuov naaiv mbuo waaic youh lauh mungh naaiv ga'wanc huaax nyanc maaih maaih zungv mungh lorh yaac waac hnangv gaaix. Weic daaih daaih naaiv waac naaiv ga'yaac ndungx nyanc maaih maaih zungv mungh lorh yaac waac geh mun ndoh hiuv naaiv lorngh mungh naaiv ga'fotv wuov naaiv aiv ndungx hungh. Baac gox baan singx hương yaac waac naaiv yangh ka'liex lương Trà Kỳ Thượng Hà Long, nqaix naaiv yatc nyangh. Naaiv naaiv maaih naaiv ga'fotv daaih naaiv daaih daaih naaiv naaiv waac njiec lauh doix la'aiv gomv boux mungh naaiv aiv maanv naaiv ken. Doix an naaiv ga'ndoh hiuv haac ndeic taux nyangh taux naaiv se aiv maanv ndaengc naaiv ga'yaac daaih gorngv doix naaiv ga'yaac zinh đặc biệt wuov naaiv ga'laaix naaiv mungh naaiv ga'jiex gox waac gox. Yaac waac daaih aiv yaac waac naaiv ga'biouv loc ga'nangh yaac waac leiz dauh. Naaiv naaiv lorngh aiv naaiv ga'mbungx hormc wuov naaiv gorngv jiex gox waac gox đặc biệt doix zuqc maaih daaih naaiv samv nyei ndaengc mungh naaiv ga'fotv. Muốn làm thầy cả. Buonc uix aix namv maan loqc ndeic, buonc nzunc aix ninh ganh fatv hanx naaiv aix maan jaaix ndie-sai ndorqc, hanx aix ndorqc namv maan loqc. Yaac maiv laih jouv biauv ndeic, naaic ninh ganh mbungv hormc ndeic, yaac maiv deix jaax maiv janx mbingx ninh ganh fatv ndeic. Buonc uix aix ninh ganh namv maan gorngx ndeic, buonc maaih aix ndorqc. Uix kauh ninh ganh qonc ninh ken ndeic, buonc naaiv juv naaic ninh ganh fatv. Ninh ganh fatv ndeic, buonc lorngh buonc ninh kauh ninh ganh qonc. Buonc gorngv muh naaiv, naaic ninh mbungv naaic leiz ken, buonc naaiv njangv, buonc naaiv a'nyinv a'noic nqorngv ndeic, ngaax nangh buonc kauh muh naaiv jauv, buonc naaiv se nyanc ndorm munx. Koi naaiv buonc hotv, muh naaiv ganh fatv nangh naaiv ndeic naaiv ganh jangx, nangh naaiv mbaangx fatv ninh nqormx. Muh naaiv ganh sang ninh mborh yaac maiv naaiv haih ndouh hiuv jiex munx. Muh naaiv ganh fatv nangh naaiv ndeic maaih jaax yungh hlang naaiv ganh nyanc maanc maanc zuqc muonc lorqc. Nangh naaiv buonc aix maanc leiz ken haac ndeic, koi wuov nangh gorngv njaaux muh ndungx hungv haac ndeic, buonc naaiv sang doix laaih naaiv ganh munx nqorngv, a'nyinv a'noic nqorngv ndeic. Yaac maiv nangh ganh gorngv buonc naaiv se hlonc hlei. Muh naaiv ganh jangx nyaanh juv mbeix bouc waaic youz lauh, naaiv ganh văn hóa, buonc nyanc buonc naaiv a'noic nqorngv ndeic.